Bengking. Tiga kaki. Kènè' sara, guys. Jadi kènè' sara, ya. Arè mètè kerrap, rè. Bâri'. Rèya. Cung palèng dimma, bân? Enjâ', rè, kerrap ongghu. Sè dimma sè bârâ'ân dhiyâ? Lagi yanga', eh. Pas ka glowing, guys. Cung palèng ongghu. Oh, nyelak jân, kan nyelak jânan, ya. Sapi paling kecil, ya. Apa? Dâpa'agân todheng ko', ya. Tekin. Siapa Don King kan, ya? Don King. Hardon King. Oh, nèka ghi. Masa? Bâdâ kita tinno berarti, rè. Ma' bâdâ iyâ kana araca ngaku ya. Paya susu tanang. Kena tulisin. Arabatin Mega Jaya. Mega, Mega Timur. Ndâ' remma èberri' balsem èsiram polè, wa' jâ. Ya, guys, nè'-kènè', guys, ya. Aho. Mayo. Ki' aghâbây apa, Bro? Oh, toko bindil bâgâ. Bânnya', guys, kadhurâ, guys. Arapa ta' berri' tok-lottok, rè? Lè ta' najâ', dong. Lè ta' najâ'. Mè' temmo. Coba bukka' pagghun berka' kadâ' jâ. Enjâ'. Mana arapa, ma' burung, ma' burung. Para. Derby, ro, derby kangenan, ro. Can, Bân. Moso sapa, Din, Bân? soso din Wawan, yâ. Jiyâ nyamana apa, jiyâ, guys? Gadis Flores. Oh. Gadis Flores. Wah, ghellâ'. Oh, din rencang-rencang, yâ. Ma' sala jiyâ, bâdâ nyamana. Boleh, boleh. Wis. Itu gelebek. Nah. Cèndhi ghâllu, Rik, ta' lè, Rik. Tako' ghâbâl, Rik. Ini, Yur. Ini si Raja. Berarti ghi' adâ' entos sè anu, sè nalè'na, Ri. Aduh. Arèya bâgina anu. Tako' kalèro dâ' iyâ, la. Dâ' remma, Yur. Malah kalèro, Pak. Ya, malah kalèro. Dâ' iyâ, rencang-rencang. Grogi, guys. Cang kan Flores, ya. Itu nyaman, nah. Wuh. Jâgâ pentul. Jâgâ campur, boy, kana. Jâgâ pentul, kana. Oke, guys. Ya, ya, anu, tapi apa tadi apa ya? Ngapa diusut ya? Dâ' remma, Bah. Ta' kemikil, pon, Bah. Bânnè kemikil, makanya budun deh, kok dua. Ma' dâ' iyâ, Bah? Sama kabbhi. Kena lakon mula, Don, la, Don. Guguk, aku boleh beli jerit, Don, beli sitoan. Bânnè sè ka tengnga. Dâ' remma kana. Kala lakon, nomor, Don. Oh. Makan sakit kabbhi. Apa sè engko' beri jerit, Don? Saking Balawi beri engko', dan saya bika. Entah ya. Oke, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.